Hola amigos, estamos de regreso con lo de la Toyota Tundra que vimos la otra vez y pues el problema lo encontramos aquí en esta parte. Pues para quitar esta parte solo se necesita quitar los 4 tornillos que son 14 milimétricos, igual que aquí, igualitos son los tornillos, y también aquí lleva los otros tornillos de 14 milímetros. Se usa una llave de 14 milímetros. Y pues nosotros de la manera que lo estamos haciendo, y le recomendamos que lo marque también, va así como hicimos aquí. Si ven estas líneas blancas, nosotros marcamos aquí, porque esto lo vamos a desconectar porque nosotros ya lo aflojamos. Esto usa unos balances, y para dejarlo, esos son los balances, miren, y para dejarlos en el mismo lugar, por eso lo marcamos, para que no nos vaya a quedar vibrando, ¿verdad? Aquí está el otro balance, como pueden ver, ¿verdad? Entonces estas piezas van balanceadas, así pues no perdemos el balance. Ok, ahora le queremos enseñar cómo sacar esto, ¿verdad? Solo lleva una tuerca aquí en medio, que es esta la medida, miren, es 24, es 24, ¿no? 24 Es 24 milímetros, y esa es la tuerca que sale de aquí. Y pues solo le dimos unos golpecitos así pequeños aquí, ya salió esta pieza y salió la arandela que lleva ahí. Entonces es esta arandela, y miren, esta era la falla, miren cómo está por dentro. Ahora miren, compramos la nueva. Voy a traer la cajita está en el carro, adelante. La negra. Una cafecita, miren la diferencia. Y ahorita pues les vamos a, por eso era que hacía el ruido. Y cuando hagan este trabajo, pues de una vez aprovechan para cambiar el bearing, y el valero. Ese sale con unos golpecitos aquí, se le pega aquí, ya sale fácil, no va muy apretado ese. Y así se ve, nosotros lo estamos poniendo nuevo. También, si usted ve, ahí tiene unas graseras, mire, se aprovecha ahí una vez para echarle grasa a la cruceta, para que aproveche ahí una vez a hacerlo todo. Y este es el número de parte, miren, ustedes pueden comprarlo en internet o en el dealer. Esta es una parte original del dealer, que la compramos en la Toyota. Así pues, para que su trabajo quede, usted lo puede hacer usted mismo y no tiene que estar invirtiendo mucho, es fácil de hacer.